Solidarity means many things to me. I mean, solidarity is a word that means like, okay, fraternity and mutual help. It means cooperation. It means building something together. It means helping each other. A unique movement it was in Europe, and how much it was ahead of its time. I like that the government or people are still interested in this and they try to continue doing something about it and they're not forgetting it. Z zewnątrz wygląda niesamowicie, ale w środku robi jeszcze większe wrażenie. Tam na zdjęciach było pokazane, że będą tutaj i drzewa, i rośliny, więc no, wydaje mi się, że to naprawdę bardzo fajny pomysł. Może to światło, które jest dla mnie tutaj dzisiaj zaskoczeniem, bo nie spodziewałem się tej ilości światła wewnątrz tego budynku, więc to światło na mnie robi duże wrażenie. Do upadku komunizm Gdańsk. Sono qui ad Danzica e qua è caduto il comunismo. Комуністик нам борода Gdańsk devrildi. W цьому місці впав комунізм в Гданську. Hier in Gdansk wurde der Kommunismus gestürzt. Qui a Danzig è caduto il comunismo. Ja Weissach Gdańskum skwele komunizmu wercze. Tutaj upadł komunizm w Gdańsku.